Ia o te whatalo whātu i le maleifua mai i le nei tai au i le alofa maleanga le leo le tātou mte sili. Whamalofo i lautou talia o le whatala ulatu se i o tātou whenloai. I le nei tai au fōu a le i tuwa atu o tau filifilia mo ngā luenga o mai o na swala upule. Male malo New Zealand whapefo im company e ana whatoanga le a ngā luei o tau. O se tasi o manulauti o lo ave iai le whatau al tātou malo. O le SILIA leo ni AVANOA FAIGALUEGA. Le ngate tonu lava o Samonei a whapena fo i AVANOA i atunuu i whafo. E le ngaluenga FAAVAITAIMI. Ai se ai whatau ai nei whamoe moe. O ngaluenga o e wala lea vawe mawai tātou o whamani ei nei ngā luenga nei la ngā tupe te tele e mwhai o na sosoni ai i whamoe moe ngā aiga. Ia mai le tau whamarama maina le tū. Te le ale o ngā mene o ngā luenga. Le alava isi mau mana onga o le soifuanga. Whalangolango i le seleni, ai maise o seleni e maua mai. Ngā luenga nei, e leo ni seleni light, e te tele seleni o lo tō maua. Ma o SILIA nei ma sfulta usanga talo o na amatalia le whaingalea whapaanga. Samoa in New Zealand, Samoa ma New Zealand, i ngā luenga nei FAAVAITAIMI. Ia maulo whawaupea whiutanga e na ele ngata ma New Zealand, ai whapea fo e ma Australia. E na ia whawaupea le maua o AVANOA nei mo ngā luenga FAAVAITAIMI. Mo tātou, ai e tele lava le ma e ano ma ale tulanga ma ale o ia nei lalangi ona o afianga ia o le COVID suliva o monto silfia e le fengofie ia le mau pe tatou nei ngā luenga ona ia i foi faite tenga il malo ni sila latou a maise le totele o latou New Zealand le ni ngā luenga. Le voi la e whatau e New Zealand latou ia ngā luenga i whai ona maua. Mō latou fo tangata e le o whai ngā luenga lo whalangolango. I tupe au mai le malo o lai. Ia whapena fo i le whina o mai o isi atunuu o le tātou i tūlangi. O le Pasifika e Peofiti, Tonga, Kiribati, Tuvalu, Vanuatu. Ko kele akungu o mana umia ngā luenga nei. A fofua lai le lua whelea wa mai. O lo atangi ai e makua mawa e siri atu ngā luenga ia mai. E lo tātua tunu o le vali lei. Le ngā te le wā malo e whape fōi ma latou e ana whātuanga. Fautuanga al malo. O le so ma le whamoe moe. E le mawhai o na tuua le mtawhai oi al tātou malo. O le whautua ma a po i atu lea i a te utou. O tau lava o awifua, tātua tunu,
leo whaamanuia ina nei por kalame o ngā luenga FAAVAITAIMI. Ave fua lo na winga. Nang whale kongwa al ko wa mio po kasi por ko lua. Ia ona amusia lea o le malole nei. Ona ilori le o e te aluatu I Samoa. O le vava iatu la ile to tele utou filifilia. E company sa auto ngalu lue ai. E toi malangatu. E afua ona sa le leon fatino ngaluenga na fai tausanga utona iatu. Afianga al COVID ia mano fai ngaluenga nei ia walau sirfia tausanga esele nei ia auto tapenanga. Mol toi fo iatu New Zealand mol amatalia ngaluenga FAAVAITAIMI. To tele nisu wale mwhaino mlanga ina nei tausanga o nol whaititi o AVANOA ua whamatu mai ele malo New Zealand mo nei tausanga o afianga lava o whamai. Mo loto sirfia mai le luafi o AVANOA whainga luenga FAAVAITAIMI whamatu mai mo tunu umalava o Pasifika nei vai tau o lea ua mau e Samoa wano whainga luenga e ono se lau loful wha o se whainu mele tele. Manisi AVANOA lo o fau mai fo. E matua momoli ai le whawhitai le malo New Zealand. E whapea fo company New Zealand. E ana whatoanga nei ia ma pisanisi ese nei ona o whatuatuanga I o tātou tangata. Pea manatua sana o ngā luenga lava whatoanga. E SILIA ma le sifuru tausanga o tātou tui. E le maloni sila o tātou na amatamea le melea. O loo iai fo ia tātou tangata I nei. E o loo iai ia poto masani isi ngā luenga taleni. Isi ngā luenga taipeo kamuta. O ngā luenga whasimanu. Ia o le whinaunga lea na amata mai le taimi ina ua afia New Zealand. Ia e mafu e tele ia na a whaina ai ma lepe le tele whale. Kalai stete. Na amata mai taimi na na whaiwhautunga ina malo New Zealand. Sa whaiasi na whaingata. Ona le tūlanga masani ili abatuan tangate into mai whapitoa na o latou e o whenga luenga I whatoanga e leini to mai whapitoa. O tātou tu ia malepelo ma tungalunga ia sa iai. Ia le lau ato o telefoi tātou wofi atu iai e ngā luenga na esai male ngā luenga tau whatoanga e pei o whasimanu esai ma meo tau ngā apu ma isi foi fuala au whapopo leu whapopo iai ma lau whasimanu e wape foi ma latou lau kamuta watili lau tele ai sa pupu foi le teimi nao ai nao nai masina ia le nei wa tole tau sanga wisi. O le umi o le teimi, waka kupu mai ai maisi winga e lei. E le ngata la ia New Zealand le foi ua pale mai ma Australia. Ia ma umwhaiao na mawai ia la mano tolu tau sanga. E ngā ruru eisi Australia. O ni teimi umi. E lo ni teimi pupu. Ma e te lea mau whawhita auri tupu mai ai la au wanga i eisi teimi muli. O ia inga la o whanofo se New Zealand. Talu ona pipisi wha mai. O le COVID ua whateleina ai. Manisi
o ai inga e ao na mulimuli ta ia e tātou pe a whai e toi taunu atu i New Zealand. E tāua leu sta i o ia ai inga uma, mai e mate i tūli lei vaenga uma. O latou tulafono mavavao e ao o na langolango iai. Wal te mila ve soli ai ia latou waienga o whanofo e sea i New Zealand. Ia watang iai ua e leu sta. E tau fia mamori ai o e leo leo. Pea e soli vavao. Ma whatali ele teimi e toi whafo i mai ai o e toi fo i mai i Samoa nei. Aile amataina ngā luenga na mafuai o na whai malangatu. O whamanianga o AVANOA. O AVANOA nei. E toi whamanatu o tuai. Ia whaongāne lei AVANOA ua maua. O lo fia maua e isi fo i tangata. Ai ua latu le maua o ua filifilia o tau. O AVANOA maua ngata. O AVANOA fo i o lo o maua mai ai whamanianga e tele. Mo le atina e ainga manu. E le ngata e tausi matina e aile ainga. Ai wha o ngai fo i whanau. O lo whatamala lava. O le ale taunu ai. I se taunu unga lelei. Nei fuafuanga lelei uma. O le blanga tuai i atunu i whafo. Whaftai atu i o tātou ainga. Whapefo i le pulenga mamalu ali mwhai pule. Ekalesia mpaanga uma mo le lango. Ma le fsosani tāpenanga uma ina i atunuu lo tō wha moe moe. Le tūlanga lu i tau mwhawhi tauli. O lo o tūlai mai i ngā luenga nei. E taulawa o na o iai sa upu. E ui le tūlanga maulunga. O le tamwhainga sa moe ala. Ia utou ngā luenga whaatino. I ngā luenga nei FAAVAITAIMI tau sanga o tūnai. E sa ie lava fo i whawhitauli. E ao ona tō no fauta lele iai. Wa fia e fo i AVANOA. Mo tātou. Ai māsia sia i mo tātou malo. O nisi nei e o vaenga wa o manatu. E ao na watuai le apopo inga i a te utou a le tuwa atu mo New Zealand. Vaenga mo mol ta mawhaawa. Ma whaonga whala au whasaina. I leo toe ne nefu ia i tātou uma. Kasi lea whawhikauri. Mo le mawhael tangata o na tau fiofi. Le tuina nau vale. Ia mionga e sale tau on to e a mioi. A whai ua e malanga. O le tausi o matua. Po le o mai se leni. E tausi ilo to lua malau whanau. Ulevan kau whaonga mafo fau. Whaonga te tau wai. Ma vese kuinga ngau vale. Kuinga ngau vale lea kele ai mau whawhikau. Ke ia ua mori aile si whasio tangata. A wai le velo le ka vale o e vea. O le whasio kangaka le mori anga oe. Ma mau tuai lo wola. E le whalema. O i le whalpuipui kaluai mo le meo le. Le whaonga te tau le. O le mafau fau. Ona ua tai se seina ele ava malos ua pulea ele ava ma vei o stangata ua whavalvalea mena ele ava malos i fai o le ese lo mafau fau awa mafau fau whavalvalea ma whaponga iai ia whawhitau di pitonga onga o tula i mai nei e ngā luenga nei
tupu ai fe se inga ma fia il van va no nofo le lei tangata FAIGALUEGA fa le tonu ai mal fatinonga ngā luenga mai wai lava ina toe fa foi mai sa mo nei i le fatanga ina le ta ma faava malos a o iai ngā luenga FAAVAITAIMI o le kaimi ai ka kango iai ia mai ona o ngā SILIA kule o le whale kongu o lou o whai unga mau ngā yoi ngai whai ngai lo ka mai kiki whako ali makausanga mele a matalona vai ele whangupia wa nau nau iai manga ku ngaku le unga muri mai ake oe ma fisili lava oe ia te oe a ele kango ele ava o le ase me tu atu le whangupia le kasi ele onga umanga le whangupia le o fai ai se me vale ko fa fo ia sa ma wai me lava ngoa ma mai ya ke au le o mai vai nga lua muri lua tasi le nei fa mai wa tupteli tau na manatua le lei ma le alofa lo to lua ma lo fa nau lo tapo ia tu fanua ile ko ku amangol malo ya ela to solia le tu la fono le tua a fa mauniolo oe te fa fo mai oe e te le te malanga i se ngā luenga FAAVAITAIMI mai tupu le mele po le alu ka maloa fa ya mioi o ya po le alu fo ya kupu ngei o fa ya mioi fo finge ya no tupu ala il te malo no tupu fine winga ia tonda to fight te ia ilanga i kongwa e makwa malosi ai fa so songa ki apolo wang tolu ole fa maoni fa tinonga to ngā luenga tele tupe fa le FAIGALUEGA fa alu ino fanga ole auto fa no fo se ai pe auto watu e foi la ona auto manatua le ngale malanga lo foni company mo to ma ya ngā lue malosi o le fa long tinga le ngata ilea o tongi le lei le la loi fo le lusu pe lusu lua tala sfulsene ele tula kalangi silanga o lo to maua mai nei ngā luenga e te tau ona teu le lei mo fa mo ngā tau ona mafuai ona e malanga i fafo e se matupe e lafo mai e tausi ai le ainga i samo nei e a fua te tau o le kele fo e kupe lafo mai e son ka alo elfo finge e mai ke fo mai wolo le yeli songa i miki fe sota inga mainga o lo i New Zealand e taimi o lo sota ia nei to ainga i New Zealand e ate o to o le Fautuaina ia to sta ia tu la fono fal FAIGALUEGA ai in fa fitauli e le ainga mo wai le fo o le sosani e matu le ofisa so upu sa mole na o lo to feutanga il telo taimi telo isi ainga e anga iane ono le alofa ile ainga ai umane wa ko ki ngai ile ango fa kolkolo fo ye singa wa fe kala si fa ye mele ono umane le wa fa nga se lo malo singa e lo kwai o le fa karia ko ai nga mafoi nga e lo ai fa pena fo yo fo isi ai ile fa pena umai ai yana ai nga foi
e wane. Ko e whakilo ia ki oe lea ki arua kui samonge. E fo isi e fisosani tele. E vifo le upo whaasori kula fongo a kiri aile tangata nā watu. I upo fo ie e mawhai anga mako whaia nge lo sikisangi. A e saulua saunga so nga whaasola le o ilo lo I Wellingkonge. E ke ngofoi mai la fiai e lea ia se sori kula fongo e le maua. E le upo whapea. E sola le tangata leanga ai kuri loa el tulafono. Fautuatu ia te uto o le tapu i le ia te uto aiga ma le atunuu I uto whaiva. Fua te taula ia uto ia mana onga la foma el seleni. Ia e kaukuanga a whai o le whale lea e ke mga o whai. Ia pui seleni na e sau lae a korku pe whai el whale. Whai o tu Fautuaina whapea to anga e te talo e le aunoa. Wa lo pui tato uma le tua lo fio le melilo e te tonu ya tato to tas e vatul musunga le lei le na so se fa fita au le fe ngai matato e ya le mafafonga le lei e oso mai ai oso mai fo man mafafonga le mafafonga le lei e mai le tua na le nga ia na fio te tonu ya te oi ai au mai fo ele nganga leanga. Na foi fa soso ia te oi pe auto manatua tu se yop. Va la ule tua le pa ia ele latou filoinga. Ai ke foi wo ku msakan. Ia na fisili le tua o fe fo e ki sawai. Mai sa au fe alo lua I la lolangi. Ia pe a whai ke ku mea se AVANOA e aka. Au ke kangwa I lau kama le o yopu. He umaya ngane whako kua yopu. E a le lana fitala el tatoli. Walele. A sanga e kang whioranga ola. Al melana. Ke lea whaososo ngai. Oso mailo mawhau. Sakangir ngai whaososo oe. Le mawhai on tang fia lo wala. El fili. E se vanga na fo ua finangalo. Ia le tua. Lona wenga to anga talo. Kako uma. Na whai le tua ina ia vi ia lon swafa. Lona wenga aua le angoi. Kele mea lalang. Ai foi manatua le tua wa fai unga mea uma. Kau kei uma e filinga pe ke alu se ore ka luelo leanga. Ia polo kausisi e lau tautonga ma ai leile ia lau whanau ma lau to lua. Ia ma ko anga e te alu ese mai whaaso songa I le kele o nge mau me kupo ilo ku inga ngau alu ese mai ai ia on fa sau ina ile oe ile ola fa vau ia mo justa ia tu la fono nga luenga a to ia New Zealand to na fo to sia le lei o lo to sanga le mu ma le soi fu malo loina ia ale launga nga kuskusia mo le so ai pe ia me fo ia fai fiau e fo is fa popo ala la fa popo al ko fa mga ku aku ya te to kele a winga ma mionga tangata New Zealand po tangata fo Australia ko kele mamla mai
kele nga se e kako. Ai maise le tulanga le vāmata mai ta. Kou kele malam la mai. Vanga makungi ulewa nga kaka solo New Zealand maskaki le. Ya mionga akangaka New Zealand. Wange I se kia o kou makango fio leo langa. Ai kou kele malam la mai. Ale vanga longa dua. Ala ngā kura leo soifua o mai le vai kaimi o fio ka whao. Langa o meanga kupu. Pe ango kia o kou kongo o ngō whanga. Le vai pea kou ke leo kawanko wo. Ai o mal whae keke. Ia mankua le lei me ia ka ke vai a kunge iai. Ile whioa ia ka waleafi I New Zealand. Ngā e se sea. E ke ia wa e la veai. Ngā maile o I kongo le pusoki. Mela le aua le whaingofia ia au kou mele o loso e lo le mangaku. E ngā o ke le whangi mai fo isi. Wo po ainga. Kako wo kako ka whao to rua. Ia ai aso a koe malangai. I le kaimia ke I lunga I o le aua kele. E o ofo I le avika vale ia kau kule moe. Ai maise aile o I lopo anga mea nga whai le pō. Ai au ko wo. Ai longa nga moe. Ai sa ingu pia wha solo a koa. E ko ke le iloa la le kaimi leo ai. Nga nga kuli moe a. E whiko ai lama le lori lea lua ku sawa. Fo ile le vakuai ke le auka menge o ngala au e ave ka ili. E aronga winga o so nungal ka vale. Ka apelo kingo. Mena le ele awala New Zealand. E makua wha ke lele kau ke wawai a kual TV. O saulea ka ua whioki fo I kangaka suange fo la fo ila vei mal Samoa. Le wa makanga o mai ngei menga. Meo le ave ka vale le mafofau. Ai kua I le kiol ka vale ule ai. Ia wape whenga. Ka kau whiaku le ka vale ule wanga. Lai sao mai le selau kilomika le kula. E ka kau whiaku o mkwa le koe mwhainga kau whi ele kauwhi. Ala ia le kia mwhainga kauwhi. Ua vale le urua ngalo umanga me uma. Mena le mengi o ka whaonga ia o kou whaakeke. Mengi o songa o ka whaonga. Ia malmele lo kirkilo fual ko lua lesi. Ale awala pika sele o nga kau al mengi kusai ma o nga isi whai launga kuspa ia. Mengi o kuinga ngau. E hafua o nga a whainga o kuinga ngau. O lo kirkilo kula al whinge au lele. O nga kirkilo ia le ma kirkilo ia. Nga kirkilo kua pasi lau wa ai alu ese. A lo kirkilo kua makikea ia I o. Kukupa e lo ma fau. Kukupa e lo ma fau ise awala. E whakingo ai le mele o kupu menga kupu ya akamu eva. O aloa ko ngei sakangi whaososo eva. Anga whaapea. E koe kalangoa ila kua waaya o sakangi lenga sa ngi wuri waka. Whai mai ama au kango I laau. Au kango I aile fua laau. Anga se I mangaku I eva il melanga. Ele o ka kou ile. Ele soifuanga le kau ki o nge wa me o mai a kupul kai mine nge. E a fua mai a o langa sala langa ka kou le ka wafi. Me langa uma, wha mai uma. O fingaunga uma. Ka peo fingaunga Trump life ai o ma tangata malvanga le o mangu malo. Mo meo le fingau vale. Al melanga langa o mafau iai. Ai anga fa pe sawa le upu ia fa pasi ese. Pe koe alua ile kua fasili ai. Wa le fai mkalangoa. Ele se me kupu.
Ava penga fo ila mela le pikusile o whawhikauri o ke fongi ia kau ke wheo ai mauko. O whaingo whianga ngai sa ola whailo telefoni. Ia ngā saurele le poku e ke fongi lo ia. Mela nga kupu e whawhikauri. O lo mafo ia o nga e mafo wakile ere a makaloga e oso ake mau mangaku. Ile au wala whakingo aile le kuinga ngau e kangalo e ke fongi whakingo lo e ke fongi. Ya, ale mafuanga nga e o fo isi whangau ia a vengi skolasipi. Al menga whale kongwa. Walu umakaimi ke fongi ma meo computers. E whapenga fo i ula kapia ka kou e alu whale kong ele mo moel po a ko af a kalkalango ile ka maikai kalkalango ile ka maikai ile ke fongi. O nga le mwhere o nga moe o koe ka alul kaya ua makua vai. Lala wila nga ila veisi o kouia o koe whengaluenga, la vea mai ngaluenga, wa alul po a ko kalkalango ke fongi. Ia, al whea nga mo tau, ia manguia kere le kou tautova atu New Zealand, mai o kou mangakua upole so ifua mai manguia.